Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no kuj tsis muaj dab tsi tab sis kuv coj peb los saib txog lub program uas ua hloov ntsej muag lossis ua cartoon tej na yom. Mas lub program no yog lub program zoo heev xam lav rau peb cov mus maim lossis cov mus tshiab tam sim no na. Yog koj nyuam qhuav xyaum xwb, kuv neb nas tias koj los xyaum lub no yooj yim tshaj na. Lub animation no yog lub uas yooj yim tshaj plaws li. Ces ua ntej peb los mus nkag rau ntawm cov uas tib neeg tso yom. Ces peb los mus nqa los mus txawb li no xwb. Ces lub program no koj xav kom nws ua dab tsi los nws ua laib tag nrho na. Thiab lub program no mas nws zoo heev li, nws muaj cov koob thaij rau yus thaij tau tom qab tom ntej, thaij tau ib puas tsav yam tag nrho na. Thaij tau ib puas tsav yam tag nrho raws nkaus li yus lub siab nyiam no na. Ces tam sim no peb los hloov tus no lub ntsej muag na. Peb los hloov tus no lub ntsej muag, peb nkag rau ntawm qhov uas mus muab yus ib daim duab coj los tso no na. Peb muab hlob Siv Yig Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej no coj los sim na. Nws lub qhov muag loj loj thiab nws lub ntsej muag dav dav ces yus yooj yim rau qhov yus sim na. Ces kuv neb nam rau nej tias kom yuav txij nkaus li lub ntsej muag xwb na, khij txij nkaus lub ntsej muag no ces koj next pais lawm. Next pais ces thaum no tau no na. Tau no ces koj tso raws li koj nyiam seb koj yuav au kom nws loj kom nws me as, pom hwj txwv me ntsis me me xyaw as. Li no na. Ces lub no ces lub program no nws zoo heev na, nws zoo mas zoo rau qhov tias koj xam maj ua tau 2D na, tom qab los pom, tom hauv ntej los pom na. 2D los 3D tej ntawd na, kuv kuj tsis nkag siab zoo thiab yom, tiam sis mas nws ua tau zoo heev na. Ces yus next pais lawm. Ces cov no ces ib me ntsis peb mam los mus kho na, cov qhov ncauj qhov muag no na. Next pais lawm. Tam sim no ces peb yuav tau los kho qhov no na, peb muab qhov no maim teb no tua tawm. Ces peb los mus kho kom nws ncaj lub qhov ncauj na. Los mus cab cov no kom ncaj ncaj raws nws lub qhov ncauj, thaum nws hais lus ces lub qhov ncauj thiaj yog nkaus tiag yog nws lub na. Ces nqa tsuag tsuag no xwb na. Ces tej nyuag plaub qhov muag tej no los tso kom ncaj ncaj li cov no no xwb ces yeej tau na. Qhov no kuv ua tus yaj nej saib ces kuv ua li no xwb. Ces nej pom tias tau no puas yog? Tau aib no mas plaub luv, aib Siv Yig tshiab tam sim no mas plaub luv na. Nej twb pom ne puas yog? Ces tau no ces koj xav kom nws tej qhov ntswg ntev, xav kom nws muaj caj tas zog as, ces ua no xwb. Xav kom nws ho kauj tsaim ib nyuag kawb zog as, no ces koj ua no xwb na. Tiam sis nyob ntawm koj nyiam na, xav ua cas tau tag nrho. Yog koj xav kom nws ib nyuag cau pliaj li cov txiv Thaib liab uas cau cau pliaj loj loj cov ntawd na ces koj ua no na. Nws cau pliaj na, cau pliaj tas zog na. Ces tej nyuag qhov muag tej, tej nyuag kaus hniav tej yus hloov laib tag nrho na, tiam sis kuv coj peb los neb nam li no xwb yom. Ces tej nyuag kaus hniav qhov muag qhov ntswg tej ntawd ces lwm zaus peb mam li ho los kawm dua. Npaj no kuv tsuas coj nej los saib vib thim uas hloov tus no lub ntsej muag na. Nws yuav los dua a tu no mas lawm na. Ces peb los mus sim hais lus yom. Peb los mus review ib qho uas hais lus na. Ces peb nkag ntawm animation no. Ces yuav tsum los nkag tau no ces mus nkag rau ntawm qhov kaw lus no na. Ces kuv twb yeej muaj ib qho lus rau tod ces kuv cia mus rub los rau peb saib xwb na. Ces yog koj yuav kaw koj nyem lub liab liab no xwb, tiam sis kuv kaw tau ces kuv cia li mus rub tom kuv xooj dis los tso rau nws hais lus xwb na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ntawm no kuv yog Siv Yig Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej. Yog nej twb pom tau nws hais li no, tab sis nws hais tau no ces peb xav kom nws piav tes tej os, xav kom nws mus kev os, xav kom nws piav tes tej os no ces peb nkag ntawm animation no ces peb mus ntawm motion no ces peb mus xaiv ntawm tracking. Peb mus nkag ntawm qhov no na. Nkag qhov no na ces Ces peb yuav pom tias nws hais lus, nyob zoo ib tsoom nws hais lus tau zoo kawg kawg na. Ntawm no kuv yog Siv Yig Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej. Li no na yom, peb twb pom tias nws hais tau kawg kawg li no lawm ces koj xav hais lus ntxiv, koj xav kom nws ua dab tsi los laib tag nrho, koj xav kom nws ua los voos npaum, xav kom nws ua los voos koj saib as, no los koj tso nws ces nws ua tau tag nrho na. Thiab nws tseem muaj qhov npas qhav kom nws ua nyob ntawm yus na, nyob ntawm koj txawj na. Ces tau no ces peb xav los hloov qhov phaj tom qab na. Yog peb xav hloov qhov phaj tom qab no ces peb los mus nkag rau ntawm qhov uas ntawm kab thib ob no na. Kab thib ob, kab thib peb cov no ces pheej yog cov phaj nyob tom qab tag nrho na. Nws muaj ntoo, muaj ub muaj no tag nrho ntau yam kawg li na. Ces koj los xaiv seb koj nyiam qhov twg yom. Ces cov qhov no koj twb yeej mus download tau los ntxiv rau thiab. Yom, koj twb pom tias zoo no lawm ces yog koj xav kom nws muaj ntoo tej ces koj cia nqa cov ntoo no los txawb tsuag tso tej no xwb. Koj xav kom muaj ntoo tej koj cia nqa ntoo los txawb tsuag rau, txawb tsuag txawb tsuag rau xwb, muaj tej nyuag paj tej nyuag ub nyuag no ntau yam ntau tsav na. Ces tej ntoo no ces yog thaum koj tso ces nws yeej ua nplooj ntoo khiav lam cia li na. Thaum koj muab cov koob thaij uas ntawm kab na, ntawm qhov uas review koob thaij no na, review koob thaij no koj muab cov no coj los tso ces cov nplooj ntoo no yeej lam cia ntsuab xiab, nws yog 4K na, lub program xam maj ua tau 4K tib si na. Nej pom tau no ne yom, nws yeej khiav tau nws zoo tas zog no ces nej xav kom nws muaj tej nyuag paj tej as. Lub program no mas nws xam maj thaij tau tom qab tuaj, thaij tom hauv ntej, thaij saud thaij hauv tuaj tau tag nrho na. Nyob ntawm yus qhuas xam maj xwb na, thaij tau ua tau ib puas tsav yam tag nrho. Ces lub no yog lub uas yog leej twg nyuam qhuav xyaum no ces kuv neb nam tias nej los siv lub no nws yooj yim tshaj rau yus na. Ces koj xav hais tias koj yuav pab da pab da tej no kom zoo nkauj los koj yeej kho tau tag nrho, xav tso tej nyuag paj, tej nyuag ub nyuag no tau tag nrho na. Tej nyuag paj no ces koj, mais tiv no ces koj cia nqa los, koj cia nqa los vam tsuag tsuag tso rau na. Koj cia nias khiv qhuam, ces koj cia tso tsuag no xwb na yom. Ces thaum yus mus ua, ces thaum tau ces nws yeej pom kiag cov paj tej no zoo no na. Thaum koj muab xev tau video los nws yeej pom tshiab tshaj plaws li na. Thaum koj muab xev kiag tau video los ces tej paj no ces yeej tshiab tshaj plaws li na. Tej paj no ces yeej tshiab zoo ib yam nkaus li yog nej pom no ntag. Kuv coj peb los qhwv video no ces kuv coj peb los saib no xwb. Yog leej twg ho nyiam raug lub program no lossis ho xav xyaum no los yog tsis paub download no sau ntawv noog kuv tau na. Thiab thov nej pab subscribe rau kuv channel ua dej siab thiab na ib tsoom phooj ywg. Nco ntsoov peb tuaj hauv YouTube no ces peb tuaj sib pab sib txhawb.